Danio mat o hyd, danio mat o hyd. Cymraeg. Rob o dwi. Ble mae'r pabell dysgu Cymraeg? Mae pabell dysgu Cymraeg just lawr y ffordd fan hyn. Da iawn ti am ddysgu Diolch yn fawr, Cymraeg. diolch yn fawr, diolch yn fawr. Now, do you know what the site of the Eisteddfod, the festival site, is called? Caravan. Caravan. That's an easy one. But the Eisteddfod site, which the actual Yes. Mice. Probably the most important thing in the Eisteddfod is the gorsedd. Gorsedd. You even got the R there, the gorsedd. Gorsedd. Yeah, the most important part is the double D's. I'm starting to get the. So gorsedd. Gorsedd aber. Coron. Cadair. Da iawn. Be ti'n deud wrth rhywun, ti'n dod ar draws i ar y maes? Sut mae dy nain? O ti'n hoffi Americans? Glodion. Gai i glodion, please. Eisteddfod yn Wrexham o hyd. Ai, Eisteddfod Wrexham am byth. Diolch yn fawr, Rob. Diolch yn fawr.